Ide lopta. Još.
Gdje bi odletilo? Ne se zaledati. Nije nazad. Bravo.
Igra. Dogovor, dečki. Povratna. Out. Hadi. Hadi, možeš. Hajmo. To. Bliže! Antoni! Daj, bolje, Antoni!
Vani je, vani. Mati igrača! Oko, naprijed! Dađi! Dađi njega! Primi Pero! Primi Petre! Još! Još! Evo je! Vrsko! Bravo. Jo, bravo. Ano, dođi, Ano! Bravo, probaj primi! Matija! Petre, tamo, Petre! Dogovor. Maro, Lukas, ajmo! Napad klopu, jedan, javite! Bravo, procjena, još! Bravo, Fran, Ivane! Bravo. Vrati se, postavite! Ivo, i kad te prošu, moramo u strku, nema problema, ajde! Stavi se, Ivane u trku! Ivane, daj! Oko, nađi igrač! Antone, stavi gore!
Vani. Stani, stani, Ivan Roko dođi. Neki, dođi. Još. Bravo. Nađi igrača, Antone. Antone, izađi gore, Antone, ej! Nemoj se sretiti. Pa da. Bravo.